another one bites the dust, another one bites the dust. Ain't another one gone, and another one gone, another one bites the dust. Hey, I'm gonna get you too, another one bites the dust. Ways you can hurt a man and bring him to the ground. You can beat him, you can cheat him, you can treat him bad and leave him when he's down. But I'm ready, yes I am ready for you. I am standing on my own two feet, out of the door where the bullets rip, repeating the sound of the beat. Another one bites the dust. And another one gone, and another one gone, another one bites the dust. Hey, I'm gonna get you too, another one bites the dust. Another one bites the dust. Fríða Hansen, innilega til hamingju. Takk fyrir. Hérðu, hvar komstu inn í úrslitin? Herri, ég kom í þessu seti. Já, þú komst í eftir setinu. Já. Ok. Og enni varst að bæta einhvernina þegar ekki? Já, alveg heilmikið. Heilmikið? Endaði með 7... 16. 7, 16. Já. En kom inn með 6.57, held ég. Já. Það var mikil bæting. Og hvernig tilfinningin að ríða í úrslitum á Norðurlandamóti? Hún er svolítið skrifað hjá hennu kannski, var svolítið langt í burtu, var svolítið þegar komin góð. Og svona, herstu, hún kannski þekki ekkert mjög mikið og... Nei, þetta bara mjög gaman. Það er bara, maður veit aldrei hvað getur gerst. Bara mögnu reynsla og gaman að fá kynnast öllu þessu skemmtilega fólki og Já. Bara mjög gaman. Ekkert erfitt? Jú, líka erfitt, þetta svolítið stressandi, Já. En þetta rosalega gaman. Mikil alveg. Reynsla? Já. Og úrstuð bara elsinni fyrir máli? Bara allt í fyrir máli. Já. Og hvernig ætlar að hérna, undirbúa þig? Ég ætla bara að... Ég ætla ekki að slaka á eitthvað. Það er jóka. Já, sennilega. Æfa undunina. Nei, djók. Herði, innilega til hamingju Fríða og við bara vonum að þú vinnir hinn úrslitin í Hjörmáli. Takk fyrir. Takk. Takk fyrir. Þannig stjáni, náttúrulega. Gangi hér.